Salom. Oras madihita saluhutna. Hami sian perhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas ni huria naro maddohoti parminggota sadarion. Tarnu mobi turuas ni huria. Naod dope parjolo sahali maddohoti parminggota di garejaon. Rak mahita majagaon hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma parsorat do Tuhan debata di bagasan dame dohot lasni roha maredde mahita. Mahita jauh-jauh. Unang saitar hisupitu niruhu tumusmu sundami beritahun hatahan uluni tumusmu sundami tumusmu Marhite-hite goar ni debata ama. Dot goar ya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goar itod di parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Ikko songonido hatakku na ruar siap pamangaku. Dang mulak buti tuau. Ikon bainon na do lomo ni rohaku. Jala ikon majadi do ubain na hutongos. O sudehamu akan na mauas. Roma hamu tuaik. Jala hamu akan na somar hepeng. Roma hamu manuhor dohot mangaton.
Sai Roma hamu manor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Sai lului ma Jahoba, bisa terbaik dope jupang ibana. Jo hamuma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nasangap jala nabadia. Diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite toddimi. Dibaheni hupangido hami no aeng tuho. Lehon madihami roha pangoluyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon na didokmu. Songon pangoloi ni anak tuamana. Sai pararat maharajommu jala sai tabay ganu pari bilangan ni akkana porsea diho. Asalam terberita guarmu dabadiai. Jala dapotan hanguluan hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tatangihon mapatit ni debata di minggutta sadarion. Imasian Markus 16 ayat 15. Jadi ninna mamadok nasida. Lao mahamutu liat portibion. Jami tahun hamuma barita nauli. Tunasa nani tinoppa. Atong rak mangidogogo mahita tuadopa ni debata. Hobar tu patit nai. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulaon na hobar tu patit mi. Amin. Tabigima edipujian sian korama.
Maredde mahita. Rimeta dojong. Tato poti madosat tanagudangi dia dopan ni debata, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodo dosa dohot pangalason nami nagudangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangeluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosatta. Sonoddo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujou guarmu. Au na punaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tabigima edde pujian sian kor ina.
Marede mahita. Hatani debata nagabe epistel di Menggutta sadarion tersurat di 2 Musa 4 ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Tajaha mamarsikat soreng. Alainin nasi Musa matu Jahoba. Ia le Tuhakku yang gaudang jolma parhata au. Nang olat ni natuari. Nang olat ni natuari sada. Nang olat ni dung makatai ho dohot naposom. Ay do pamangaku jala halang dilaku. Tung ini na Jehovah matu ibana, tung ise mabahen marparangan moncolmay, tung ise mabahen na manang nanengel, manang na marnida, manang na mapitung, daaw, Jehovah do. Oppe, lao maho, udongani pe pamangammi. Upoda hoppe tuho sidohonommu. Ini na si Musa muse, Ia le Tuhan, ua surma manang ise lomoni roham. Jadi terima situ tuma Jahoba mida si Musa. Didokma. Dadi sido si Aaron hahami, margalepi, uboto padde iba na makatai. Ida mahuhut, iperuar iba na majupakon ho. Ia dung hodi ida, las marohana di bagasan. Dungi dipakulingi maibana, jala tuturhon akahatai itu pamanganna. Udongani pe pamanganmu dohot pamanganna. hupodahon pe tuhamu si bahenon muna. Ibana pe sikapmu madok tu bangsoy. Ibana hira pamangammu, jala ho hira debatana. Tiok madoho tu koton di bagasan tanganmu. Hite-hite mambahen akatadai muse. Ido sahatna, mertua dona tumangion hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabege ma ide pujian sian sola gracia.
Marede mahita. Taha tidakkon maha persiautai, songon nahina tidakkon nidong atas ha persiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au persea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima na tinubuon ni si Maria, na gabi-gabia siya tot di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhatta, na tumaon na birnit, ibanguman ni Silatus, na mati tarbajal do ibana di haut pinarsilang, na tuat tu banua toru tung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahukun susiamun di bata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disimai na humi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di tot di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai naman dok, mula mangulus sudah mate, dohot diangoluan na sora sudah. Amin. Tabegi matiting di minggu ta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu madihita. Tabegi majo titing namasa dohon anay pamasaon ni Huriata. Huriah ka Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Basa Pulusiahon Dung Trinitatis. Topik Minggu, totong rade mamaritahon hatani debata. Naparjolo di hari Selasa tanggal 2 Oktober 2024
di patupa pertanian sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga MJ Pangaribuan inang boru saragi di sektor pitu di bagas ni keluarga C Sitopul inang boru sirait di sektor walu di bagas ni keluarga A Panggabian inang boru pasaribu doho di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2024 pertanian sektor di sektor 2 di bagas ni keluarga P Simbolon inang boru Hutapea doho di sektor onom di bagas ni keluarga Situa H Simbolon inang boru Sigiro alamat Boy Mataida di titing ni Huriatta. Napaduahon hobar tu datana masuk tu Huriatta torop ni ruas nama ulang tahun di bagasa menggon godang na 37 halak. Hata ni debata ima natar surat di adung-adung tolu ayat 22 sahatu ayat 20 tolu. Asi-asi ni Jahoba sa bingdo ubahin so harus sun siap hami. Aidang marpasohotan asi ni rohanai. Mulak ratado itahe ganup sogot. Udang matutu habon aronmu. Tusude ruas ni Huriatta nambar ulang tahun. Upasatami selamat ulang tahun. Panjang umur. Debatama nama dongani huhut mamasu-masu. Napatuluhon jemaat baru. Mamuka sadarion gabe ruas ni Huriatta ma keluarga Anton Sihotang inang Francisca Dewi boru butar-butar Rosian Huria HKBP Simanulang Resort Simanulang Distrik Tolu Hubang Maringanan di Jalan Ring Road 2 Perumahan New Mahakam Grande Samarinda masuk sektor Tolu Molorodo nasida asa jongjong ma di Hudulanna. Melihat ma napapaton pensiu situa. Sadarion tapatu pada acara pelepasan pensiu situa tu amang situa doktorandus saur hutagalung situa sian sektor walu. Songon hamulia teota di pakubasion ni amang situa hutagalung di huriat tahun tapatu pada pilihan amplop tali asi. Laos dung sipul permingguanon tapatu pada acara ramah tamah dan makan bersama. Utusan nama dohoti ramah tamah ima perhalado dohot keluarga ganup ruas sektor walu 2 kakak utusan sian ganup sektor sada 1 sektor pitu dohot 2 halak mewakili sian ganup kategorial dohot sude anggota punguan Sola Gracia. Napalimahon mutasi dan temu pisah Bibel Pro fungsional HKBP Sentosa. Hobar tu surat pucak pimpinan HKBP di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 di permingguan harian pukul 10.00 WITA di Patupa Hobar di Patupa Huriatta do acara pisah sambut Bibel Pro fungsional HKBP Sentosa sesuai SK nomor 150 garing BPR garing SK garing 08 garing 2024 Bibel Pro Martini Simangusong pindah tugas tu inganan pakobasion naib baru ima di HKBP Resort Sipang Padang Duri Distrik Tolupulu Riau Pesisir na menggatihon ima inang Bibel Pro Nurmaida Sitorus sesuai SK nomor 140 sia garing BPR garing SK garing 08 garing 2024 sian HKBP Resort Tapahan Distrik Saplusada Toba Sudutan. Songon hamule teota di pakobasion ni inang Bibel Pro Martini Simangusong taliling makobasi di huriat tahun tapatu pado disi papungamplop taliasi. Udangat tu nama dohot acara ramah tamah ima perhalado dohot keluarga 2 kakak utusan sian genup sektor dohot 2 halak mewakili sian genup kategorial. Napanopon tukar mimbar resort. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di Patupa tukar mimbar pelayanan full timer HKBP Resort Sentosa Samarinda. Jadwal tukar mimbar resort terlampir hobar tu tukar mimbar resort tapatu pada audisi pilihan amplop khusus tu operasional resort.
pertanyaan perhalado marsogot hari Senin tanggal 7 Oktober 2024 pukul 10 sia 00 wita maringanan di bagasni keluarga situa JW Sianipar Inang Borusilain di patupa acara pertanyaan perhalado dohot keluarga sekaligus acara manise maringanan di Jalan Pasundan RT 20 sia nomor 7 Kampung Jawa Samarinda. Pawaluhon ibadah full timer dan keluarga regional 2. Di hari Selasa tanggal 2 Oktober 2024 pukul 10.00 wita di patupa ibadah full timer dan keluarga khusus regional 2. Maringanan di bagasni keluarga BM Sianipar Inang Bibel Pro Martini Boris Mangusong, alamat di Komplek Gereja HKBP Sentosa. Pasiahon kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 punguan paduan suara sola gracia patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Sebulu Resort Sentosa Samarinda. Pasapuluon PA remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2024 pukul 10 sia 00 wita di patupa PA remaja Naposo HKBP Sentosa maringanan di gereja HKBP Sentosa pinangidoma tuganup remaja Naposo Bulung Asamad Dohotisa. Pasapuluh sadahon permohonan basar Persekutuan Mahasiswa Kristen atau PMK. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di permingguan harian pukul 10.00 wita di patupa basar sian Persekutuan Mahasiswa Kristen Fakultas Teknik Universitas Mula Warman pinangidohon ma partisipasi sian ganup ruas. Pasapuluh hon laporan keuangan Minggu 6 Oktober 2024. Penerimaan kuria 45% plus non sentralisasi 12.674.126 rupiah, pusat 55%, 10.777.100 rupiah, pembangunan 2.010.000 rupiah, kategorial kosong, pengeluaran kuria 35.240.175 rupiah, pusat 10.777.100 rupiah, pembangunan 5.511.000 rupiah, kategorial kosong. Saldo kas Surya per 4 Oktober 252.657.214 rupiah. Saldo kas pusat per 4 Oktober kosong. Saldo kas pembangunan per 4 Oktober 206.397 rupiah. Saldo kas kategorial 4 Oktober 22.288.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 275.152.360 rupiah. Pasapuluh toluhon katehisasi sidi pelihat tahun do iuran pembangunan pelayanan ke gereja Pagaran, laporan keuangan panitia pesta pembangunan dan tinting perhepengon boy mata ida di lebaran titing naung di share di hita ganup di pasu-pasu tuhat sama huriana tongoni ma titing di hita sedarion. Lihat ya. Tapa sahat ma peliata sada adohot sada be marede mahita.
debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta na hinahulungan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Tajalo ma barita nauli di persaurata di minggu nabadia sadarion. Imana tersurat di 2 Timotius bid 24. Mamuka sian ayat sada rudi ayat 5. Ujahama titonga-tongata songonon ma didok. Burjuma radoti tohonan mi. Di jolo ni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akka na mangulu dohot namate huhati dakon nang hapataron na nang harajaon na. Jamitahon hatai hajongjokko ditiki naune nang soune picang paingot apoi marhite nasalabas ni roha dohot pamudayon. Ay naro matikina dang tertahan halak di sipoda natikosi. Alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma. Alapun nasida pangajari na pageokon pinggol nasida. Kaiton nasida ma pinggol nasida sian hasit tongani. Laho paile koca tuaka turi-turian. Kaiton nasida ma pinggol nasida. Alai anggoho. Sadok unang ma mabu roham, taon ma najati, radoti natama, ulaun ni parbarita nauli, sahat ula tohonan mi. Ido yanggo sahat na. Salom, horas madihita. Mauliati di Tuhani, bohita sadarion, marlas ni roha, majakon, lumubi, rotu parsobaun manobba Tuhan na marsangapi. Lumubi sadarion paborhatot tama amang situa dokterandus Tagalung di masa pensiun tu hasit tuauni. Tabotodo amang inang nasida pelaku sejarah ni huriat tahun mamuka jongjong huriaun. Jadi sedikit banyak gudang do cerita nabui jalo otas yan nasida. Sekalipun di 3 tahun na parpudion alahurang hahipason namangon. Gabedak taida nasida maragedda manang marulaon di tonga-tonga ni huriata. Alay hobar tuak kaaturani tutu alanungagok umur nasida 25 tahun. Iko paborhatod do nasida tu masa pensiun. Jalaido tanggung jawab ni huria. Sai tatanya koma lam tu sehakna gajang murna tuak kaari na mangihut rap dohot sudi keluarga. Laos hobar tu sima neng aitonota jamita sadarion tu parsaurata parhuriauta parnguluot ta songon halak Kristen Batak Protestan HKBP di bagasan Obason. Marsugut huriata tanggal 7 Oktober 2024. Marulang tahun gonop 110 tahun. Karena HKBP lahir 7 Oktober 1861. Nga matua HKBP sian umur jala suka duka parsorion, tantangan, rentangan. Asabui terus debata memaki HKBP. Satu sadarion HKBP tetap ada dan eksis. Posdoro hakku parbueni berita nauli nasian huria HKBP do ngeluta sahatu obason. Sekalipun di rohatta gudang dope si Paulion, gudang dope si Patureon, si Eahan tujuluanon. Lumubi di era digital, HKBP telah mempersiapkan dirinya
untuk menghadapi berbagai akka namasa. Laho manggulikon roha pakirimon dohot ngolu haporseaun ni akka halak kita. Ala ni pangotak ni hamajuon ni zaman. Amanginang secara khusus tungulu ni hakristenon di sadok portibion. Asa manoktong jala siap sedia. Dipakai debata mamaritahon berita naulii. Hobar tu topik minggu sadario namanginang di pasahat tu hita didok asa toktong rade mamaritahon hata ni debata. Siap sedia dalam memberitakan firman Tuhan. Amanginang dada hola di mimbar, dada hola padita, guru huria, bibel pro diakones evangelis, do situa, nagabe sibuan berita nauli. Alai tu sadok halak Kristen do. Memang saya dong bedo naulu jala dipilit laho marberita nauli. Secara organisatoris HKBP dari dulu memiliki partohonan. Adong manakni padita, tohonan guru, tohonan bibel pro, tohonan diakones, tohonan evangelis, doho situa. Jaladong magwarna muse parhaladu na sopartohonan adalah mereka yang memberi hati dengan kesadaran iman, dengan kesadaran mau dipakai Tuhan untuk memajukan gereja yang dia telah ikuti. Marhitiak kepanitiaan, marhitiak punguan-punguan kor, do ragam niaka narikot di tonga-tonga ni huriai. Mereka adalah parhalado naso partohonan. Taingo emak, ahado jalatu dia tujuanna. Tutu laho patadahon debata di bagasan Yesus Kristus parholong roha tu sude portibion. Akamanginang dalam sejarah gereja sada siana ketantangan neniadopan ni huriana adalah parpoda haliluon. Ajaran-ajaran sesat. Ternyata pada zaman Paulus itu juga sudah ada. Memang nunga matua si Paulus. Ikon pabakitonna lahu mangudutiak kaulauni. Sahalak na pinabaki na namargoar si Timoteus. Ima seorang anak yang dididik di keluarga Eunike, partuhan, parpangului, natorasna halak Junani do. Memang Eunike seorang Yahudi, taat dan setia mengikut Tuhan. Timoteus masih umur 15 tahun pada saat itu. Dia telah menerima tahbisan sebagai seorang pemberita Injil. Guarna maposodo pidagingna. Alainunga dipilit si Paulus. Dipilit debatai bana. Gabe parberita nauli. Asa parpoda haliluo pada saat itu ada banyak na mempengaruhi ngolu niaka halak Kristen. Mulota jahaya kamanginang termasuk gudang do na mengebati hak Kristenoni. Diturpuhop pedidok asa Roma tikina daya tulu. Dan tertahan halak disipo dan atikosi. Alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma alapun nasida pengajari na pageokon pinggol nasida. Saguru di jolmaina manuaeng boha asa merasa sonang ibana. Nang maralu tu rohani debata. Nang maralu tu hatani debata.
Perjalanan kekristenan dalam sejarah dunia ini begitu banyak tantangan. Nah, parpudion Ratu Entok. Subinoto ahaguarnio Ratu Entok. Dileai gabarni Yesus. Sekalipun sebenarnya bagi kita lebih sianinga di jalo Yesus. Dilisingi doi bana, ditijuri lebih siani. Ala itu tu ala negara hukum do bangsot tahun. Ada banyak perwakilan kita yang merasa tidak menerima hal itu. Nak pesedong dua kadung pedita di media sosial. Nak pula lu jam mengaluhoni ninna. Lu bisa ni ngari tahu Yesus inna. Tahu deh. Tetapi unang bagai tu jolma tu Yesusi. Sekalipun itu menjadi bagian tanggung jawab nina prosea. Sangyang dia maadong kaki adilan, itu dan yang dohonon natong. Alai do rohana daksonguni rupani gabbari buasa gajang ubukna. Sahira buru-buru inna. Hape ratu entok pe siap bawa gabi buru-buru do. Amanginang saya bukan mempersoalkan itu. Tapi itulah tantangan yang dihadapi oleh kekristenan. Sadar atau tidak sadar di antara kita, nabui mamereng media sosiali, bui do moho ate-ate, bui do sogoroha. Alibu dua doksong sebaliknya, sudahlah. Lebih dari situ juga sudah dialami oleh Tuhan Yesus. Alai kotakas, boto otak, barita nauliko sahat do tuliat portibion. Bahkan didok si Paulus tu si Timoteus. Jami tahun hatai hajong jokon ditiki naune dohot na soune. Di hata batak une dohot na soune. Ditiki tanang dohot banyak tantangan. Na soune odot tong. Ahadu na soune. Ima aka paraloan, ima aka persoalan, di hapogoson, di situasi roh alam namat say menggugai, dia kaparaloa doh na sosaugamo. Lumobli tonga-tongan ya ka zaman na majuon, ngaidok nakinin, ain juppa matikina, rohani jolmai majowi aka perjamita na pagiokon pinggol. Tabudu memang jamita na maboy mabay nekkel. Tabudi. Ale unak kula sebatasi mekkel hita. Iko rikodo jamitai na ikon manungguli hita tuak kahorong hagaleon. Ay didok si Timoteus, si Paulus itu si Timoteus. Barita naulii riko doi mamicang. Inna. Riko doi laho paulihon. Mamudai. Bahkan disokon asa picang paingot apui marhitil labas ni roha. Akadamang dainang molohami di solo kaparhalado na pinili ni Tuhani marhite hamu. Parhalado taludah ison. Belajar do bagaimana seperti yang dikatakan oleh Paulus kepada Timoteus. Aidang murah parhalado. Iko paingotor do ruas. Iko picangod do. Api zaman nuaingon, mulu dipicang jolma, pitor melapor do. Ulah diboto pangalahon ya matai di luaran asing-asing, mulu dipaingot urusanmu, torina. Ripemma urusi, ini, kan?
Di Bonapasogita na jului parhalado adalah bagian yang sangat sentral menjadi seorang pribadi yang perlu diharapkan mamata-matai. Parhalado, guar nama parhal, adu. Mulu parhali biasana dengan natibbo di mamereng akadok perjahat. Isarani tembok, dipenjarakan, heado hamu mamerek penjara manginang. Adong do digijang nagabe pos-pos. Ati boha adong melua menang lari akan narapidana. Manang adong masuk musik laho manggugai. Jadi akasipir ditugas sondisi. Gambaran ni ima di tonga-tonga ni huria parhalado dipabakit laho mamata-matai. Sekalipun ada banyak parhalado itu gali jalamura madabu. Alena pasti Paulus mengingatkan lewat Timotius asa toktong mamaritaho baritai dinaune dohot nasoune. Dalam dirinya ada banyak persoalan pasti. Pasti doi seorang parhalado tantangan yang utama adalah dirinya dan keluarganya. Ya doi bagi hamu parhaladui ya amatai do inatai dakya dami. Hulen namarsual. Manangasi alana dan binoto. Ala ima tantangan. Ala ikut dohonon na do jamitai. Di naune do nasaune. Di nasaune do tong. Bagaimana seorang parhalado membenahi dirinya. Menghadapi rumah tangganya yang mungkin tidak setuju dia sebagai parhalado. Atau bagaimana seorang istri parhalado untuk mempersiapkan amatanya sebagai parhalado, memenuhi tugas tanggung jawabnya, tugas panggilannya. Iko picangon na do, iko pudayon na, ikon apuyon na. Ale diso didokon marhite labas ni roha. Isi hitaw buya manginang maturektek disan kaku gejerin na. Ulu saina. Isi nabui secara hajol maun tidak ada. Pasti ditoyor. Alam go parhaladui labok. Ikut taunommu inaro. Alay to kinay nangit pudai. Asa songonima niadupan ni si Timotius sekalipun dia masih muda. Ya, akan aposo naro marminggu itu son belajarlah seperti Timotius. Saya lihat di atas ini ada banyak orang-orang muda. Memang udok di jalo nakina manginang bukan hanya parhalado partohonan menerima tugas ini, tapi semua orang percaya. Dalam 2 Petrus kita telah dipilih menjadi imamat yang rajani. Hamudo hamalimon naraja. Artinya semua orang percaya menerima tugas panggilan itu memberitakan firman Tuhan. Bahkan nakini dok di patiktai beritahu kamuma barita nauli tu nasa natinoppa. Jadi semua makhluk yang diciptakan Tuhan memberitahu berita nauli termasuk kepada alam, tumbuhan, hewan dan lain sebagainya. Artinya mengaradoti pajuwota songon natinoppa ni debata yang segambar dan serupa dengannya untuk memelihara keutuhan ciptaan. Memang diarina parpudion song naudok na perjola manginang nakinin ulomwad rohani jolma mabigi akajamita na pageok-geok ko pinggol. Yudok dia topat
Taiton naside mapinggol naside sian hasit tongani. Lau paile koca tuak katuri-turian. Dalam perjalanan kita sebagai jemaat HKBP ngagudang perubahan. Baik di perdalanata sebagai pribadi, naung mangulu berdiam di bagasan persauran masyarakat yang menjemuk. Berbagai suku, berbagai status sosial, agama dan budaya boido tabereng nuaing. Termasuk budaya yang sangat bertolak belakang dengan hak Kristenon. Nunga taberengi. Ala dipaingok mahita manginang, ala yang goho inna dia limai. Sadok unang mabuk roham. Unang mabuk roham. Mulu di hata batak mabuk artinya dangi boto bisa ben. Ya doh kita mamiring na mabuk kan? Segala macam dihatai. Aidak sadar. Jadi mulu di hata Indonesia, tetapi engkau kuasailah dirimu. Kuasai. Salah satu dari buah roh adalah penguasaan diri. Unang mabuk rohatta hinorhon hamajuonon. Unang mabuk rohatta mulutun nilahot Tuhani petuhita akapacarian. Nabuhi mabaik kita manuhoron. Alai kuasailah dirimu. Unang persatokinan. Alai manok tong ma hadiriota song halak Kristen natakas siap sedia menjadi pelaku firman. Mangulahon makatidakon Tuhani. Amanginang saya sudah katakan tadi, parbarita nauli itu bukan hanya dari mimbar, tapi lewat hidup kita, lewat parangeta, pakatayota, pabahenata. Ahape profesita manginang, patadahom matuhani, asal ditadda jolma, lumobi na sa proseya di Tuhan Yesus dope, asal ditadda nasida ise Yesus nataha proseya iye. Ay nasuhita daratu entok do Yesusi. Nakpe mungkin di luar itu dia sudah tahu siapa Yesus. Tapi kita berdoa bagi mereka yang membenci Tuhan Yesus. Mereka akan ditangkap, mereka akan menjadi milik Tuhan. Dan suatu saat mereka akan menyembahnya. Databereng do gudang nuaing, gabe beralih haporsiauna. Sian nasa porsia di Yesus, gabe porsia. Tantangan itu sangat banyak bagi pengikut Kristus. Ratu hitaun, hitamam maka tidakun sejauh mana tantangan yang kita alami untuk mengikut Kristus. Radak sadia dupe nata alami dibandingkan na perjulo hamu kamanginangison. Mamuka garijaun. Kembali kepada pernyataan tadi, ketika kita akan memberangkatkan Amang Sintua Dr. Randus Hutagalung ini memasuki masa pensiun, otomatis kita akan terkenang masa lalu. Bagaimana memulai, meneruskan, memperjuangkan huriaun asa sahatu tikyon. Tetapi Tuhan maha mengetahui, maha berkuasa. Sehingga sampai sekarang HKBP Sentosa terus Tuhan pakai untuk tempat kita bersekutu. Amanginang, dangadong nabui dohonota selain madok mauliati. Adong inganata marpungu, adong inganata lahu mamuji Tuhani.
ima huriana. Sebab gereja terpanggil untuk menjadi berkat bagi dunia. Tuhita. Hidup bahe melutung adokpe tantangani sotung gabe mitup hapor seota. Sotung gabe gali alai toktong di bagasan Tuhani. Sadok unang mamabu roham taun ma najati nina dison. Taun ma najati radoti natama ulaun ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi. Akadamang dainang melubui pangiduan sebagai anggota jemaat HKBP, teruslah berdoa untuk HKBP. Sugut diari jadina adong do di posting di media sosial untuk kita bisa lakukan cara kita menyambut merayakan ulang tahun HKBP yang ke-163 tahun. Semacam link buy gambar tatabay ni bagasan bahwa kita menjadi seorang HKBP yang menyatakan diri siap untuk hidup dalam tuntunan Tuhan menjadi berkat bagi dunia. Amin. Mulubuyan no disagihom may itu sektor-sektor, bahkan ada di Facebook. Artinya kita harus memberitakan Tuhan lewat gereja HKBP bahwa HKBP mau membarui dirinya dalam tuntunan Tuhan. Gudang do pesi paturiota di huriana HKBP. Secara khusus di huriata HKBP Sentosa. Gudang do pesi paturiota, gudang do pesi ehatta. Tapi orang yang mau seperti Paulus yang memberikan nasihat kepada Timotius, maka apapun tantangannya, sekali HKBP tetap HKBP. Itu yang mau dia katakan. Unang atong anong dojol maun ahadu istilahnya te parhuriaun namarjajan. Ibadah jajan lautusan lomuni rohana mak. Tidak ngarok kaswan. Dan binotu hadua disurgui buhadu ibana. Jadi rikok datok kita membuat sada statement. Memang bukan mau mengatakan kita itu hebat, bukan. Tapi di mana kita bertumbuh teruslah. Dan mado asa HKBP sudah di Portibion tidak. Tetapi HKBP dipakai Tuhan hingga yang ke-163 tahun besok hari. Biarlah terus kita doakan dipakai. Sekalipun gudang do tabereng di medsosi ipalialia do lan asin, alai Tuhan tetap mengetahui bahwa gerejanya akan terus berjalan seturut dengan kehendaknya. Taulahun may jala setoktong mahita gabe parbarita nauli lewat hidup dan kehidupan kita, apapun profesi kita, nama Tuhan dikenal bahkan dimuliakan lewat kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Uhamolotehok kami barita nauli, naung manungguli paingotok kami. Wali Jehovah Tuhan nami, asa radihami, gabi sibuan barita nauli. Ditiki naune nang sounepe. Ajari hami di bagasan huasunitod di parbadia. Asa marhite hadirion nami. Buitar barita hatuaun nasian Kristus. Ibana do Tuhan jalasi palua. Marhite ngolu nami torop jol matarjo prosea di Tuhan Yesus. Songoni mahami diganup rumah tangga nami pe. Sudi do hami si bob barita nak pegudang tantangan ala ni hamajuan ni zaman. Say urupi mahami jala pargugui. Asa tadahami kasisianmu akka naung pinilitmu parsidohot di harajaon banua gicami. Pasu-pasu mahatam peopon may tubagasan rohan ng ati-ati nami. Urupi hami di bagasan tod di parbadia. Laho papatarhoni maka tidak kocak di ngulu nami si ganupari. Mauliate akaruas nuriam na di juhoro tikion di parsobaun minggu na badia.
Saya pasu-pasu mak, mula nasida sian joromon, marlas ni roha, jala marulupulup. Manang tu dia pihami mangalaka, hodo namang ramuti hami. Molo hodo dongan nami, saya naturedo bainommu, nasa parnguluan nami. Nang huboto hami gudang dua katantangan, alai hodo Tuhan namar huaso, dohot nama masu-masu hami. Akaruas munatongon marsahit, loas manasida margugu, hapor siauna pakirimonna. Say malum manasida bahenonmu, pasu-pasum munasa akapangubation, rodi perawatan ni medis dohot keluarga pe. Asa tung malum nasida detikina, mamuji pasangap guarmu ma. Akan nagali alanya kahamaolon ni ekonomi, rumah tangga na maol, rodi kaparianak konon. Say pargugu jalapu lima nasida. Utang ako kami ak rumah tangga na masihol di Hagabion. Saya jupangan manasida di Hagabion. Pasu-pasu parbuin yak kaparsaripion nasida. Saya Roma ak anak di tonga-tonga ni ak rumah tangga nabi. Pasu-pasu manang ak ruas ni huriam. Saluhut na lumubi na masihol di ak kasirokap ni Todina ak kayanakon ni ruas ni huriam. Saya patongon ma asa ditikin nabi bu nasida marsaripe. Jala di bagasan panuturionmu ma marture ngulu nasida. Akan masihol dia ka perkarijuan nunga tamak nasida siap persekolahan nabi alai dangarong do pijuk paksa. Saya patongon ma Tuhan di bagasak kuasom bui nasida marlas ni roha ditiki nabi ala jupang akakarijo na hobbar tuak kalomo ni roham. Amang pardinggan basah huriamop pangupok kami marudi sudia ka program na. Saya pasau ma Tuhan lumubi di pembangunan gedung sekolah minggu. Aka ruangan nabui inganani aka nakon nami namek meti laho marsiajar mangguruhon hatam. Saya patongon maka panitia na naing sipiliton nami. Asa sudi mardalan sudi akaulau ni huriamon di bagasan panuturionmu. Amang pardinggan basa diobason sadarion. Pabor hatami doa manami amang situa Dr. Ando Sutagalung memasuki masa pensiun di hasil tuaun. Tuhan dia katau na parpudion tung macegali do nasidalani parsahiton. Alai pastor hanami saluhuk na do di bagasan pangaramutiommu. Di boto hodo nguluna di tadda hodo ibana. Tuhan nami urupi jala pargugoi ma. Mulo tung pabor hatami nasida masa pensiun. Ale dangga beol nyon akka tanggung jawab nasida. Ale dohok manasida di rumah tanggana. Manguduti akka nguluna do petujuluan nerion. Marahi paso manasida bainommu jala marlas ni roha. Urupi ma inanami do sudi keluarga tahe. Toktong di bagasan pos ni roha. Nirahuk ni holong munasida. Mangarado tiak katang jawab nasida di tongani keluarga pe. Asiroham Tuhan nami paso-paso mahuriamon disudiak ka partikian naneng bulusun nami. Rap dohot to mahami. Alani Yesus Kristus Tuhan nami. Ulu tangihon mahami martangiang Tuhan. Amen. Maridde mahita huhuta pasahat ma pilihan 2B dohot pilihan khusus songon tali asih siak kita tu amata situa nanaing pensiun. Kehidupan
mahita, masuk mahita tu acara pabrohaton, pensiun namang situa es Hutagalung, taparadema edeta, jala di ayat 2 non, Roma 7 amang situata dohot inang. Mari de mahita. Unang dipasupasui ileng ontu ani Hamuaka dongan sahuria. Itaida do nuaing di tonga-tongata, jongjong amang situata na tahahulongyon. Nunga digohi na sida, pangulaon na di tonga-tonga ni huriay hobar tuaturan, do peraturan ni huriat taha KBP. Totu holasian ulaun formal do na sida pensiun, alayang gotohon na situau ni manoktong do niradotan na sida sa ro di saliling nileleng na. Alani tamado, pasahatot tamauliate ni rohatta tutuhatta, naung mandongani, margugoyhon huhut patauhon na sida salilingon, lau mangulahot tohonan na sahat tu na sida. Akup ni tamado huriat tamadok mauliate, siala pakobasyon na sidai, ay dipilihon na sida do roha, gogo do hotikina, nang sinadongan na laho mangula, ulaun hasit tuaw ni. Alani di bagasan udut doho serep ni roha, jadi di bagasan roha mauliate, tapaborhat manasida sadarion, mamasuhi pensiun sian hasit tuaon. Alani di hamu amang situa nami, situa saur Hutagalung. Hobar tuaturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga digohi hamu, pajauon nasahat tuhamu, marhobas di tonga-tonga ni huriai, ima marhite nang boho umur muna 95 tahun. Namadok mauliate do huriaon tutuhatta, napatauhok kamu marhobas hobar tutohonan nasahat tuhamu. Nunga digohi hamu pangoliom muna, na pinadaton muna, ditiki majalo tohonan hasit tuaw ni.
Diulau kamudo na pinangido ni Tuhata na madok sahat ula tohonan mi. Na madok mauliate manuaing saluhut ruas ni huriaon. Di siala Pangulo Yomuna na salingon di tonga-tonga ni Huriat HKBP Sentosa sa Marindaon. Ang giya mamarparbue pakobasyo munay tupahon ni Tuhata gabi pilian na hutsus diadopan ni Tuhata jala mabuan pasu-pasu tuhagagadda ni na prosea dohot hatutogu ni haproseaon nang di tonga-tonga ni Hurianay. Alanita pasada marohatta martangiang mahita. Ali debata nami, debata nagok asi dohot holong ni roha doho. Mga saon holong ni rohami dohami rotu adopanmu. Lau pasahaton hamoleteon ni roha nami, siala pangurupionmu di naposomon. Saleleng di pararhoi bana marhobas di huriai. Nungasaha di ulan nasida tohonan na pinasahat mi. Alanisay tupak ma ramos marparbue ni pakobasion nasida nasalengod di tonga-tonga ni huriami. Patoguma nang haporsiaw doho pakirimon ni ruas ni huriam. Asa toktong manatap tu hanguluan na saling-niling na. Nang naposomoppe naung marhobas na salengod di huriami. Mamukka sa darion, pensiun maamanamion siyan ulaw ni. Ramoti jala patoguma pos ni rohan nasida tuho ariad dohot borngin. Asa siyan ni pensiun nasida siyan ulaw ni. Alay unang mamatsohot mabuan halak tu haluaw ni. Tangan mo nagok paso-pasoima manugunogo na sida dia kaari-ari ni hatutuon na. Asa toktong manaili tuho ay siyak kodo haruruan ni sonang ni roha. Dami doho las ni roha na polin. Paso-paso ma ng keluarga yanakon ro di pinoparna sudena. Songon upa ni pakobasyon na di huriami. Akum ni dang lupa hami mangidohon. Dang tarbahin soadong hagaleon dohot haurangan ni situan namion. Lao manguloy parsuron mi. Holong mima makukupi sa luhut na. Say jalo mapujian namion, marhite anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marit de mahita. Tabigima, isahaho namang situa parhalado resort, sertifikat, pensiun sian hasituaon, pasahat kami. Piagam penghargaan dan ucapan terima kasih. Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, Resort Sentosa Samarinda, yang berkedudukan di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda, menyampaikan penghargaan yang tulus serta terima kasih yang sebesar-besarnya kepada nama Situa Saur Hutagalung, tanggal lahir 3 Oktober 1959, alamat Jalan Jakarta Blok 5, nomor 6, Loa Bakung, Samarinda, yang telah melaksanakan tugas pelayanannya sebagaimana Situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP dari tanggal 7 bulan Februari tahun 1988 sampai tanggal 6 bulan Oktober tahun 2024
di Gereja HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda dari Sektor 8. Telah mengakhiri masa tugas pelayanannya pada umur pensiun 65 tahun pada hari tanggal Minggu 6 Oktober 2024. Nat, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada akhirnya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Diambil dari 2 Timotius 4 ayat 7 dan ayat 8. Samarinda 6 Oktober 2024, Pendeta HKBP Resort Sentosa Samarinda, Pendeta Marganda Lubis STH MIKM ditandatangani. Demikian pembacaan piagam penghargaan dan ucapan terima kasih. Tuhan memberkati. Ahu Pandita, HKBP Resort Sentosa Samarinda, Mardonga Posniroha di Debata Ama, dohot anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di Parbadia, mamuka sadarion, waborhat hami, hamu pensiun situa. Saya diparar, tuhat tama pakobasyum muna nasalengon, di tonga-tonga ni huriai, tau sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta, jala diramuti mahamu, nang dia ka ari-ari sidala namuna dope tiki naroon. Amin. Ada naik buat kursi, bu sudah naik kursi. Itu aja. Jadi damang dainang hurian itu hatta, naik sahak mahita pasahaton cendramata tunasida, congotad dan hamulateun ni huriata nasalilingon di pakobasyon nasida. Pengoniman ng piagam penghargaan dan ucapan terima kasih. Kami majok parjulu. Jadi amang situan nami itak ninaboy di baik kuriata say song nedok nupasaima si titik main nasi gopa golang mapangarahut na. Susah dia pe pinasahat di huriata tuhamu namang dinamarningot pakobasyon muna natulus jala na makokop huriaon mamuka jongjong huriaon sahatu na pensiuk kamu sadarion say gudang mapinasuna.
Saunari pasat tabima mewakili ruas sektor walu pasat tabima partikinotu amang simat jorang madohata. Shalom. Tamado kita mandokon moliate tomata di bata perdingan basa pada sadarion bu kita marpungu di gereja tahun di bagasan Lasni Roha. Nani hormaton amanami padita resort. Nani hormatan sudi akasituanami. Nani pasang api hami kita sudah ruas HKBP Sentosa, Resort Sentosa, kami jongjong dison sang mewakili siar ruas, terutama siar sektor walu. Di hamu amang situanami Butagalung, madokon moleate do hami tu amat teribata, alaboy do di pairing-iring satu sedarion, sehat do piala amang walaupun kondisi lemah tubuh. Kami siar ruas salinai madokon tung madokon moliate di sude di lomuna ne melayani kami di huriai di sektor walu di setiap pertemuan terlumobi di acara kebaktian rumah tangga. Molo tunga dong pe siak kami ruas, terutama siak sektor walu. Nasalilingon di pardonganon, terlumobi diaka pelayanan muna tu kami nah hurang lobi. Tamaro kami siak ruas madokon mangido maaf. Seanggiat ma tujuluan narion, hamu amang do keluarga di bagasan hasehaton tujuluan narion. Suang soni siak kami, punguan sola gerasia, takasdo di boto kami, hamudo na mengajari kami salilingon. Ala jala di partikian na hurang sehat ala amang, di estafet matuau, ngalupau bulan 3 awalna, ale mungkin tahun 2022 dorang. Ipe madokomoliator kami amang tuhamu di pangajar-ajaran muna di kami sologarasia salilingon. Molo adong pe pengalaman kami nahurang di jolo muna sian kami sologarasia tongdo kami mangido amahap. Saya itu hatta di Batama na mengiring-iring tujuan narion di hamu amang situan nami jalalam sehat ma tujuan narion pangiring-iring diaka di pahopu di yung ngeliat di bata di hamuna. Imana boy di pasat hami tu hamu amang siar ruas dohot sian terutama siar sektor walu. Puthata ma nama pasat sudena. Moliate ma. Moliate. Madohata perwakilan sian parhalado sian amang situa munte. Partikenon pasat tami tuamu. Mauliate ma dihita saluhutna, terlumubi ma di akadongan parhalado, na di patujulu au pasahaton, songon madok hata mauliate tu amang situa Butagalung. Perjulu nahuhormati kami amang padeta, Pangulan Agutiki, dohot akadongan parhalado ni Huriata HKBP Sentosa, terlumubi madihamu amanami inanami ruas ni Huriata HKBP Sentosa Samarinda. Menyingkat waktu amang langsung fokus au madohata tu amat tahu Tagalog. Jadi mulai ma amang
di pangaramot ini Tuhata di boga sasadarion bui dope amang terlaksana acara tahun imana pabor hato kamu pensiun sian hasituaon godang do akanauli nadenggan nabi nahemu di huriata amang terlumubi au sadiri boido menyaksihon di paso-paso mahamu situa di huriat tahun ima di tahun 1880 siap lalu ya. Jadi tongom mahamu sonari 36 tahun mahamu amang naung situa di huriat tahun. Jadi 36 tahun amang dan waktu nasingkat me. Jala masegodang doa kanauli na binahemuna. Talenta na pinasahat ni Tuhata amang tuhamuna na salilingon. Di pasahat tamung doi di huriata. Ima di na mga jarikur, di namar musik, di namar jamita dohot di akana asing dope. Dang buy amang tertiruhami songon pangajaryo muna di huriat tahun. Jalan na paling namang nabuy hajong jokon nagabi si tiruo sa kamu amang buy dohamu manahadiri manang nasongod dia pe hasil di parsermonota. Takas do ni hajong jokon ni dakya hamu amang emosi. Dakya hamu meledak-meledak. Dakya topu-topu hamu makatay. Selalu do marpangaju hamu amang akatuhami terlumubi di hami akaparhaladu na junior. Jadi alani pe amang. Mangido mahami tutuhata pardengga basay. Siang gia ma diramoti tuhata keluarga muna amang. Dilehon mahahipasod di amang. Ditabay maakahasehaton di pinopar muna. Terlumubi ma tuhala inang boru manurung. Mauliate menang di tuhata pardengga basay. Takasdo di berek kami. Amang situa alilubi usitua do mose hamu inang. Jadi dang sudi akka inatanami perhalaru bui songok kamu inang. Kebetulan di pasahat tuhata do mu akka talenta. Di pasahat do hamu talenta akka paredeon pangajar kur sudi do bui inang. Jadi alani inang. Di paso-paso tuhata ma rumah tangga muna. Dilehon akan narikok di panggulu muna. Molo tung adong pe amang hutagalung. Sian hami akadonga perhaladu selama aktif hita martugas di huriata molotung adong akasyak kami nahurang lobi manang nasalpu akka pakaton nami tuhamu amang diboga sa tikyon hupangido hami mohon maaf mahami amang salpuho kamu ma akka nahurang lobi asa anggia totong tutiki na mangihut boy tulus hami marhubas dibogasan huriaon. Ima amang nabuhi tarpasahat kami, anon mo siya di acara di Supugudang, adong ko penatong mo siya parhalado madokokata. Jadi song lima nabuhi tarpasahat kami, tuhat tama na mga ramoti hita sa luhu na sidubuti mahami amang. Horas ma. Sonari partikenon pasat tayo matu amang sito dami Tagalung do keluarga songon namang apo hata nauli. Pasat tayo ma. Mau lihat ma di Tuhatan na mga letikyon boy di patupa acara songon na pabor atos itu amat on. Sebenarnya dang dihirim rohanami pola di patu pahuria acara nasongonon. Jadi alani holan roha buah-buah siya namang situa nami amang situa sida balok. Iterhulapi doa takut tu amang dak pola amang ngari berek kamu amat tawas songon dia jala
nga hurang lobi leleng na dang heabe boy makobasi di huriawan. Nang pemungkin ala ni musibah ala itong hahurangan nami doi. Jujur siya roh aku siyan. Macay maila dohani. Maila tu Tuhani. Maila Tuhamu saluna. Dang tarjalo kami pola di patu upacara na songonon. Alay diro amangi ba hupa buah petuhuria na nasira. Pola ro amang padita sekeluarga doh akasit Tuhan nami tu bagasta tu jabu nami. Jadi alani lebas ni rohamuna mat jalo hurangan nyamat tahun tung holak kata mau lihat dua naboi terpasatami. Laus ditik yom mahami pasahaton hama lihat ni rohan ami disude akan nauli nadenggan nauku jalo hami siak kamu. Mungkin di perjolo diangkat tutu situ amat tahu macai posodo pehami. Jadi saya juga bingung ai bado situ ditiki. Memang 2 tahun kami rumah tangga, alai dang adong depe diami dak dana. Jadi alai di mungkin ngadiat tu si rohamu dalam keadaan emergensi duhuria darurat desongoni apetor dipilit aka amang situ anau ngadong do aka amat tanama tua tarlumobi ma amang padita pasaribu imana amat padita na parjolo di huriata. Jadi parlape-lape ado pehame ngadiat tu si hamu songon dia keadaan. Dan apalah waktu si bahasa ikut terdiolo ya matau tikini alai nga imaratu pana inarohani Tuhani las olum ape ai sorok ketu si hami manangahamang tung pogos do hami pogos di saluhut alai ba sada ma kesimpulan na boy hubo basado Tuhani. Jadi mulut tung jongjong pesento sawon holak kata mau lihat na si dohonokku di paluas Tuhani hami dohut. Apapun yang sudah terjadi Tuhan izinkan. Mungkin rasa sakit manang las ni roha pe perjalanan panjang kurang lebih 30 tahun. Kata mau lihat masih kami. Biarlah saluhut akan amasai patoguhon hapor siaon nami taringot tu namar Tuhan. Di papir mator dinami lau madalani hari-hari ningulu nami dope. Sian rohanami macai gomos do pangidon nami Tuhamu amang padita nami do aka amang situa pangula di huriaon macai sian nasa rohanami nataru amang mangido asa toktong nian di bagasan las ni roha hamu lau padimudimut tuk huriaon macai dari luilu do kami na jolo amang jadi alani pos do rohanami so tungadong na terlidak nanggo saya aka ruas ni huriata pos dorohanami dihamu songon moto ni huriaya teh iya eksatetek mangalat tapi jadi dangalani gogo namang pos rohamu basado Tuhani apapun itu kami percaya bahwa Tuhan bisa manangahape di rencana hukuriaon. Tangiang masya kami anggia lam tunenggan nama huriata di tangamuna tujulun yarion mau lihat. Mauliate ma di hita saluhutna mardala doh denggan paborhaton nasida tu masa pensiun. Anggi amma hita sehat tujulan narion sudi hita ka manginang tumubiak kadunga parhalado sahat ula tohonatay. Taujungi maparminggota maride mahita laus rim mahita jongjong saluhutna.
Ale debata aman nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Si lehon-lehon na dinggad dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehon mitu hami, pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasi ang hami pilianon. Pati bluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni sileon dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dami, jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim.